Haino hai jotono no lamsogo, kha khaio, jotono kaham no tongbaina hwnwi. Chwng tini onek nangkukmani kokno salainai o jagao. Tipra Mothani no masa leader no paina naimani koti teka rang rwui tamo wngkha abo silainai chwng. And miyani salmari 7 July o budget session wngmani onek no mar wnglaikha, jotono saimanbaikha na tamo wngkha a jagao. Abono twino bubagra le tamo kok saka, abo chwng clear khe o video o salainai. And miyani budget session o ADC o khe development ni bagwi bwswk percentage fund rohorjakkha eba rijakna nai tong, obono chwng clear khe salainai. Chini personal opinion bo norokno share khlainai. Tangwi hwnkha hwnkhe onek nangkukmani kok. Norok o kokrok khwnakha hwnkhe uansukma phaiano norokni bwkhao, obo hai de chwng khlaijagwi tong, taksak jora hwnwi uansukmung phaiano. Tei Jadab Lal Nath behiya video nainaino tangwi taksak jora tei suspend khlaijakya narwgwi ton bono na. Assembly House o behiya video nai phano se bono kunu action naharya. Tangwi obo chwng salainai. And bubagra le Jadab Lal Nath no twi tamo reaction rwkha eba bo le tamo saka, o kokno chwng oro slai slai salainai. Lastly, Roman script ni bagwi o committee rijakmani abo onekno chaya. Tangwi obo nokno kaham khe tini o video sawi khwnariwano. Nai tongdi o video paithak jora. Tabuk salaigranai chwng Roman script committee je chongwi rimani members eba conveners ni bongni bagwi kisa salaigranai. Aroni bisingo members rok to saimana ex Tripura government employee rok bo na kunu borok research bai kwdaljak tongo, organization bai kaisa kwrwngjak tongo, research o borok kaisa position tongo bongni, borokno bahai khe committee eba members swnamkha Kokborok ni bagwi. Tei kisa a jagao selection of Kokborok hinwi rw. Selection to already no wngjak chini Roman script ni bagwi, aro tamni bagwi tei selection rwna nang, abo bo kaisa main. And Doctor Atul Debbarma no tangwi borok convener rw. Sana kwlaio Doctor Atul Debbarma ni society o onekno image rok hamya. Hai phano se bono convener rwi sio. Uansugwi naijaknai kwlaio omtwi rokno. Chwng omo hai committee rok age bo nugwi phaikha CPM amol tongphuru bo, Congress amol tongphuru bo. O committee ni bagwi norok sina muchungkha history o committee age bo bahai khe khajagwi haikha, khajakmani pore o aboni result rok bomo hai wngkha, bomo hai outcome phaikha. Oborok norok sinani muchungkha hwnkha link rijak tongo description o, a link o habwi norok naimano. O jaga o onekta party no Tipra Mothani leaders rokno painani nai tongo, particularly party bo tongo mention khlailiya mo. O leader Tipra Mothani kwrak khe reply ri rikha Facebook page o, bo tamo hwnwi reply rikha norok khwnai nai di. Ang nangya norokni 3 koti teka rang. Ani imang Tiprasani hamjakmung mannani si, tangwi hinkhe bubagra chono obo hai khe se phwrwngo. Ang khaimaya norokni 3 koti teka rang rina hwnwi phano kaham khe tongdi, bubagra ayuk lokthung, Tiprasa ayuk lokthung hwnwi bo Facebook o saklai rikha. Tabuk assembly ni kokno salaigranai. Thanai last session assembly o Jadab Lal Nath behiya video nai assembly house o manjakmani, but bono kunu action naharya, speaker hinthwng na government of Tripura hinthwng. Tangwi bo abo bongno a jagao joto opposition rokno bono action nahardi hwnwi aswk oppose khai tongmani, but kebo action naharya. Hinkhe miyani salmario 7 July o hinkhe bono assembly house o achukjak khe nugwi jotono chajakliya opposition rok. Abono twi jotono opposition ni MLAs rok thansa khe protest khlai raikha, tangwi o Jadab Lal Nath no action naharya behiya video naimani bagwi. Kunu answer kwrwi bongni thani o siring khe tong tongo. Obono twi Tipra Mothani leaders tin jona rokno hwnkhe suspend khlai rikha. Tangwi hinkhe borok inappropriate behavior ni bagwi, table saka kasamani bagwi. Boni loge CPM ni masa tongo, tei Congress ni masa tongo. Congress ni hinkhe bo assembly house o haptai phuru no Ganga jol twi haimani tongo. Abo MLA rokni saka o sarka bo. Besi bak hwnkha hwnkhe a jaga o Jadab Lal Nath behiya tomung tongnai sani tei behiya video nainai sani sago sarka. Aboni bagwi bono khe suspend khlai rwkha. Uanama sincha kok je behiya tomung nainai no hwnkha hwnkhe suspend khlaiwi eba action nahar maya je a jaga o boni bagwi oppose khainai eba bono tangwi action naharya ni sanai no hwnkha hwnkhe salsani salsa o no action nahar mano. Obo kunu wngkha hai da, uansugwi naidi. Oborok ekdom sana thangkhe lachima sincha kok si. Bono khe action se nahar maya borok, uansukjaknani kok tongo abo. a butua, a bihiya tongmung tongnai, bo sara Tripura no lachima sijak khaikha bo, hai phano bono khe action se naliya, siring siring aro buinsai swkang phai achugwi tongphaio. Uanama singjak kok no obo ekdom lai lachima singjak kok. Abono twi bubagra bo jolijagwi bo tamo hwnwi bubagra saka. O incident no twi bubagra saka Speaker of Tripura Legislative Assembly kha khaya MLA Jadab Lal Nath behiya video nai manjaknai pach jon MLA no khe suspend khai mano. Je demand khainai MLA Jadab Lal Nath no action nahardi hwnwi sanai no khe. Government speaker aswkno naio discipline assembly house o kwthar naio hwnkhe tangwi action naharya MLA Jadab Lal Nath no khe je Tripura haste no lachima singcha khainai no khe hwnwi bubagra saka jolijagwi boni Facebook post o. Tabuk phaio Manik Saha ni kok, jephuru miyani salmari o Assembly House o aswk khorang tisa laikha opposition party rok thansa khlaiwi, hwnkhe CM Manik Saha budget session paiwi press meet khai phaikha, aphuru se action naharnani hwnwi kok sao Jadab Lal Nath no, aphuru se bo nainai bono action naharnani bagwi hwnwi kok tisao, aphuru da kok tisana nang na? Jephuru manjak phuru aphuru se kok sana nangmani. Bono ageno action nahana nangmani jephuru bo manjak phuru no. Tipra haste no eba Tiprasani sara borok tongnai rokno lachimung phunukmani bagwi aphuru se bono strictly kora khe action nahana nangma jagao se tabuk se bo khe muitu manjagwi press meet khlai sai tongphai o jagao bono action rok nahana nangnai eba naharjaknai hinwi. Jephuru opposition o khorang tisao. Opposition party rokno hwnkhe on the spot action naharwi mano, suspend khlai mano pajona no hwnkhe boni nijeni party ni borok no je MLA aro behiya tongmung eba behiya video nainai no hwnkha khe der dui mas nangwi thangkha action se naharjakya. Bad rwlai sinai tabuk o behiya tongmung tongnaisani kokno chwng tabuk main important focus o chwng tabuk kok salainai. Norok o video rok kaham khe no nai tongkha hwnkhe khao uansugwi narwkdi je chwng obo hai de khlaijagwi tong. Tabuk chwng salainai onek nangkukmani kok, uanama singcha kok, 100% state budget ni bisingo ADC area o hwnkhe 2% se rio development fund ni bagwi, 70% ADC elaka, 35% a jagao state ni population rok tongo, abo se borok khe 2% se development fund ni bagwi ADC o rio, 2% se ADC elaka no khe. Bahai wngkha, uansukjaknani kok tongo eba aro uansukmung phaio. Nai nai di eba norok nugwi mankhna nini ani para amchai rogo lama rok bomo hai obosta. Nukkhna o 2% ni bagwi no lama rok obo hai obosta wngo. 2% se ADC elaka o development ni rio, a bagwi no ADC area o obo hai lama obosta wngo eba Tiprasa rok kaham khe development wngwi maya. Bongni elaka o thangwi nai di nwng nuknai building kotor kotor, facility kaham kaham, industry, school, lama rok kaham, joto facility, transport rok kaham, hospital kaham. Chini elaka para amchai bisingo hwnkha hwnkhe, ta para amchai ni bisingo phano bongni elaka ni nai nai di tiles bai se swnam sio bongni a elaka rogo hwnkhe. Chini elaka o khe boro it hamya bai kho se swnamwi tongkho ta jora tei. 2% se bwle development, aboni bagwi le sabo le aswk kaham kaham khe khaina hino. Bongni oro to tiles bai se kaham khe swnamwi lama rok ekdom naithok sasa khai swnamwi tongbaio. Nini ani elaka o hwnkha hwnkhe obo hai kho se tak bo. Aboni bagwino bubagra miyani salmani je budget session 2% se development fund rijago ADC elaka o ni hinmano abono bo khuk khengkha, tamo hwnwi bo saka, obo norok khwnai nai di. Uanama singcha Government of Tripura 2% ni sai se kom fund rio ADC no development khlainani bagwi. 70% jaga phaio ADC ni under o, 35% state population tongo ADC o. Chwng chini tongthai jaga o se chwng obo hai khe khlaijagwi tongo. Oboni bagwino chwng demand khlaio Greater Tipraland hwnwi. Uanana kwlaio, sakai se kwlai hai. But je nuknai, je bujinai, je uansuknai, borokni bwkha bwswk kosto wngkhana, bahai khe khalaijagwi chwng tak phano baksa tongo je khwnai phano khwnaya swk khe tongnai, baksa tongo buji manjaya wngnai, hamya borok bai tongwi hamya lama thangnai, baksa tongo buji phano khorang tisa ragya rok bo tongo, baksa tongo buji sujai phano rang rok rwui chup khlai tongdi hinwi hinjaknai rok bo onek no uanama sincha, omo hai onek no borok rok bo tongo. But chwng salsa le salsa chwng chini bagwi khorang tisa khe samni bagwi khorang tisana ba? 2% rwui si jono ADC o khe development khlai di hinwi rwjago, chwng tongthai chathai nogo se 2% bai se chwng tamo se khlai mannai, uansuk thai khlai o bo tamo hwnwi norok le uansuk 2% hwnkha hwnkhe khub kwbang kuk da hwnwi uansuk ba, kom se sana thangkha hwnkhe. Oboni bagwino bubagra obo hai khe demand sanwi ma tongphaio eba demand khlai tongo taksak jora twi. Norok comment khlai sadi je state government je obo hai khe chwngno budget 2% rok ribo hai rok khlaimani obo kun kaham kok da hwnwi uansuk na, obono kaisa dark secret of Tripura government je tribal rokni bagwi hinkha hwnkhe kaham khe uansuk ya. Obo hai je hwnwi norok le uansuk comment khlai sadi. Chajak hwnkhe like, subscribe, share khlai rwdi.